Lake ante, oi, damang tha. Lake ante nang rong arat ma Lochinangso arat lo. Media atum paklang tha lang. Lake Binbhum Dhonsing Ronghang arong arat lo, alanglitum kachedondunde atum lo. Tangte la, SGB abang jongsi chedondetlo, rong isi ta bote, la kumar mo. So, atum ta dolang ke. Chedon. Chethandaklo sita, netum rong isi pu alam si ningje lang mati. Neke nangphan nang against le kevang kali pu dei. Nete mo pen nangkecheng pen nangthanlo, netum nanglong kevang ke. Labangso nangkhang bidun tha pu nangchoningri aphansi kevang pusi. Netum ke mo pen, ne mo pen la alam nangpaklanglo mati. Lapen non aphi ne isi a-question nangke-raise thu abang ke. Bidor Sing Ronghang lapen te Dhoniram Rongpi alanglitum aning kehang jongjong pen to, labangso project welcome lo pu nangkejongdunlo ma mate nangkebai pen nangkejong, alangtum kekroi ma labang ne nangsi kipu. Oh, tangte mo nang. Ato Binbhum arong asor pala Dhoniram Ronghang kani bang kino dak hai. Dhoniram Rongpi hai. Dhoniram Rongpi ke Binbhum arat. Binbhum asor. Jongsi Dhoniram Rongpi jongsi Binbhum arat pu chikrong un bote netum ke ante Karbi aphan arjap nulu pheda. Tovar ave, ajar ave. Penang lok. Tovar ke dia council a-fund do ho. Development aphan council a-fund do. Council a-fund jongsi nangpi un-e bote netum longle chepatoi set pen development ne. Netum rong kep rong krepho netum chingrumsi. Lo tovar chihut gaji ku par phang krai netum tovar hutji. Kedamtang netum hutbomlo so tovar. Kejun alang adon tin longchor chidure netum. Tovar chihutbomsi non kan netum rong chedam longchor. Kali alam nang lason ha, dak kilo ni pun nang nang bang alam mati. Laso jun jongsi itum an dolo pulang ke. Dharna helo pu ne. Helo Diphu sita nang press meet along ke totally welcome bo ajoine si itum nanglong lang nangkok lo. Ante welcome lo bote laso apor abang nangchethan thunon rong arat aphan. Welcome lo itum ke. Ne nang, ne nang. Forest abang ke. Ne isi a-question nang-raise thupo nangphan dei. Nang. Athe ladak ke Kosari Bongali ave, mena Karbi dak ke, di? Bisnu ma mena Karbi dak, kali ma? Itum kita bang, itum te, laga jongsi biborget putangte mohoson abang ke, adai chia nangpo lam jalo. Oh. Pini media angno si, pini mane Karbi asong si pulo te. Jongsi nangkhang bidun bote adai alangliphan pipe. Jongsi kim ta bote kesung Karbi lo ko pisa. Te nang Karbi ano si nang ta Karbi ko bido, nang ta Karbi ko bido. Laso Karbi kaching ho sudah ke kim, kim nangni kolam ma de ko. Itum amonit non penang aningkan lo si kethi bang kethom nangchak song. Are kethi bang kethom ta laso tovar hilak bom ma de ko. Project ajoine ke de ko tovar chilari yang nilo lake. Arap tum nile malong vang pak ya, mani ni me alam lam tum del hai. Seta chingvai chingsai apor longlo, kethan longlo, seta. Lasi jasemet per abang ke ladak Binhum lapen Luchinlangso ala, micro electricity pu. Laso nangkebiji pu alam. Lasi neli kachini ateng ke ladak ke kisuman ke misunderstanding ta dolo, propaganda ta dolo. Neli aro seta neli press meet chepilo. Lasi halatum aphan ta neli kachingki nangji an ke chingki laplo. Lasi ladak ke, dak ke hydro project kali, micro electricity pu. Pen a-map ta langlonglo, neli atum along hanglo, theklonglo. Si laso ateng langdam pulo tangte Luchinlangso havar aphan ke probab ri. Longle damji aja tangte laso map ateng langdam pulote nelitum Binhum alongsi puri. Binhum along nelitum lake patta along, patta order, patta order. Tangte, kamra ke hai pini nangli hem along la-an, arat amuluk, nangketopak laso aputhak kopi panjir alanglitum kevanglo, laso alamthe aputhak ladak pen than pachini. Kali pon ma. Neli laso aputhak ke neli mena mata mang mahudet matha le. Athema neli alongsi clarification chipi-etlo mati dak. Clarification chipi-etlo. Laso aputhak ke Luchinlangso arat atum ke akesung nangdodunde dak probab puri re. Hala map along theklong ateng pulote. Lalo he. Pen neli ahin pen ke main uddesho abang ke dak ke proposed reserve of the Binhum Singhason area pu. 1982 aningkan 24 January si nangka-impose lo, nelitum ke 87 aningkan ke protest lo. Baro jongya bangkre hini a-committee seng si rongkep ne do arat chelangsi committee seng lo. Non neli, non havar arat abang ke laso project nang asai nangkedengji pu pensi penang an dak kachedon unde arat sitame kedamtang apor sitame lapu pu hin hin lam chepangjar lo. Lasi pini sitame, pini lethot sitame alanglitum dak nangli hem nanghumri lo lasi. Laso a-project abang nangli hin pen dengponji ma mate dengponpe ma pusi alanglitum mo pen ta hang taram ponlo lasi. Nangli hin pensi pi alam si paklar ponji. Rat atum abang nangliphansi choningrilo athe labangso project nangkhangpi ma nangkhangpipe ma pusi pini nangli no vanglo pusi nangli khang unji ma khangde laso pini alam. La thihek pen nangli than pachini tha, paklar tha. Laso alam pu-thak ta lason de. Laso alam karjulong pen hedi. Arjulongdet pen aphi neli rong arat don ko-an ma kedo ke hanglap si hadak de neli hem along si chingvai. Ikri lo. Te project ke itum ke tovar bipi ne development ke kenangsot apot pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar kedon lo pulo he, pomo. Seta nelitum dak Binhom arat abang ke halaso nongve seta neli chetongdunde, neli bongdun chetongdun pusi pusta kachingvai alam the neli chinidunde kopi tang chingvai lone. Pen neliphan ta nanghang lo phutar ri chevanlok nai, nongve chingvai pulo mane neli ta thoi pen kedam lak omat dunde laso nongve. Lapen adunthu isi abang ke chekroidun-etlo pu abang ke iphar abang komane komane chedondunde ta thek seta nelitum ke-ongdung arat ke chedondunde, chedondunde the pi pulo ma la neli mo hetan kadokave arat heno ta neli daklo. Binhom arong irong vet jongsi la-an arloso ke-ong ladak rongkep nimarli atum do. Halatum aphan komane engineer, komane amo atum jongsi kopine det pulo tangte Binhom asor aphan sang koi hupo. Lalo pulo tangte nelitum Binhom asor det ke labangso alam charcha un-e. Lake adai che chen nelitum ke. Non het jong, thala, non het jong sorkari gaonbura pen alangli ke nanglitum arong ahavar arat along amekar lo, alangli sitame gaonbura lo. Si alangli pulo Binhum arat pen ke alang along tame penang nangchedondun sitame dolo pu. Nanglitum arong hadak Binhum along nangkachingvai nangkachingsai dolo ma hadak arnisi ba? Labang herpu neli mo pen ta thanlo. Hala hadak nanglitum arong Binhum. Haladak kado vang pen nangchingvai lo ma? Council asor ta vangve, authority ke asor ta vangve, badum ni ta vangve hadak ke. Authority pen ta forest department ta vangve, lapen revenue department ta vangve, lapen water resource ta vangve, project ditu la company asor ta vangve hadak ke. Majum ni ta vangve pen lang. SGB abang tong pen ta neli thanlo vanglo chingvailo pusi pusi neli thekdunde. Alam abang ke clarification abang ke lalo neli thekdunde. Te laso aputhak nanglitum ahin pen pisi pupon? Ladak abang ke neli mo het jong pen ta rat athengno chepaklanglo, rat opinion alongsi neli kadokave ta dolo la non neli rong anta Binhum arat saidelo anke nelitum abang ke matha ke lasonlo je laso project jongsi dak vandetlo pulote mo arnisi itum future aphan kesung doji. Mo pen neli pupon lo nimarli atum aphan keraiji kosonlo. Ilitum to sopinso abang sopinso lo seta nimarli atum aphan ke